Limano nun itinasruk sa nga ribong individual iti Rion Cordillera ti apektado iti panagdalapos ti bagyo ken ti habagat. Nailista mo ti 141 ang landslides iti Rion ang nakaapektaran dagiti kalsada. Manarimaan meten ti clearing operation ti DPWH ken dagiti LGU. Ada detalye ni Jezreel K. Lapisar. Nakamonitor latta ti Department of Social Welfare and Development ken Department of Public Works and Highways Cordillera iti epekto ti habagat iti rehiyon. Iti kaudyan a datos ti DSWD Cordillera iti Agosto 8, apektado ti probinsya ti Abra, Benguet, pakairamanan ti syudad ti Baguio, Ifugao, Kalinga ken Mountain Province. 80 ket siyam ti apektado a barangay. No sa dino upat agasot ket upat ti pamilya a naapektaran a bukbuklan tinasurok sa ribo upat agasot nga individual. Talo ti totally damage above balay bayat a 20 ket upat ti partially damage. Nakaiwaras meten ti ahensya ti agarup 536,000 pesos a humanitarian assistance kadagiti naapektaran. Nakasagana met dagiti non-food ken food items kadagiti probinsya para itipan nakaiwaras dagitoy kadagiti agkasapulan. Kabayatan na nailista ti DPWH Cordillera ti sangagasot upat apulo ket maysa a panagregaay ti daga. Sangagasot upat apulo ket pitumo ti apektado a road section iti rehiyon gapo iti road slips, slope collapse, landslide ken fallen trees. Kaaduan kadagito iti manipod iti probinsya ti Benguet. No sa dino na ilista ti 70 ket 3 nga apektado a kalsada. Sumaruno ti Kalinga a 20 ket 8 ken Mountain Province a 20 ket 2. Sa nga 10 ket 5 a kalsada ti agtaltalinaed a nakasera. Bayat a 70 ket 9 ti one lane passable. Dahil po sa ulan po, saturated po yung lupa natin kaya nagkaroon ng landslide. Talaga yung pinaka-critical dito ay Benguet. Agyamyaman met ti ahensya kadagiti tumultulong a mangwaya kadagiti apektado a kalsada para iti naparapartak apan nakaaramat dagiti motorista ken residente kadagitoy a lugar. Iti agdama 50 ket 2 ti clearing operation iti rehiyon. Kung hindi po importante yung biyahe natin, huwag tayong bumiyahe kasi saturated yung lupa. Anytime magkaroon ng landslide, kahit na di umuulan, sigurado magkakaroon ng landslide. Sakali po ay talagang mapipilitan tayong magbiyahe. Kung sakali, kung pwede, magdala tayo ng gubag para at least tayo ay prepared. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.